Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 3, saa sya vilingi wa maũvoo nĩtawa Stephen Mwemane na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ve maũndũ maingĩ me kĩvathũkany'o vyũ maneenwa meekwa Kenya, Ũkambanĩ, nthĩ syonthe, na yu nĩmo twakũetea, ĩndĩ amba ũsisya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion. Ũlei kwenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mathooa me ĩũlũ ma mauta kana yĩtye maandamano Kenya yonthe. Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu. Tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana, tunaifanyia moderation. Mũsumbĩ Ruto kũtetea walani wa kũthooa mauta wa G2G easya nũtethetye na kũsũvĩa Akenya. Nũndũ kasoma twĩkua na 500 kuma Kitui to Nairobi, nĩtũmavĩndũe twamea tũmakua na 600. Yu ona ndilate syĩndũ vaya ndukanĩ, ti ũndũ nĩnaũa nũndũ nĩĩwa syĩndũ isyambatie. Kwambata kwa mauta kũkũna sekta ya ũkui Ũkamba, ene nthĩ maikĩa ngalama ya mĩkalĩle nĩtonya kwambata. I am very happy to come and launch the training of our young people in getting their boda boda licenses and drivers licenses. Na ngavana Wavinya Ndeti nĩwathana ũkwata mbau wa mũika aivingũa ĩseso ya kũmavundĩsya ngalĩ na tũmota. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye mũsyaĩĩsya na twambĩĩsye na kũkũlya atĩĩ, nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte matambya maĩlu kũĩkĩĩthya thooa wa mauta ndũnambata mũno na kũvinyĩĩa mwene nthĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte matambya maĩlu kũĩkĩĩthya thooa wa mauta ndũnambata mũno na kũvinyĩĩa mwene nthĩ? Ũsũngĩo waku ũke 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV, weekĩa comment nĩwĩsĩ nĩngũmyosa, nĩngũmĩsoma kĩsevenĩ. Na yu twambĩĩsye na maũvoo ma mauta. Kumana na mathooa ma mauta kwambata kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Gachagua Rigathi, nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũunĩka we mwene na walani wa G2G, vala menda minista wa mwaki Opiyo Wandayi na wa ũtandĩthya Lee Kinyanjui matie wĩa. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmaweta President William Ruto ta ũkwataa silingi 5 kwa kĩla lita wa mauta, vala matelemya kwĩta maandamano kethĩwa silikalĩ ndĩthĩnĩkĩa mathooa aa meũ ma mauta mwaka mweũ. Kwongeleka kwa mathooa ma mauta nĩ mũkuo mũito mũno kwa ene nthĩ ma Kenya kethĩwa silikalĩ ndĩosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa mathooa asu. Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩsyakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa koti mwingĩ na ũla yĩkĩte ũthoosyanĩ wa mauta ta nzĩa ĩmwe ya kwĩtana Akenya kumana na ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Mr. William Ruto, on top of the vehicles, as you have always done to lecture the people of Kenya, you must now make hard decisions for the future. Mr. William, this is the time Kenyans are demanding that you immediately stop living your dream and utopia and face reality and put Wanjiku first. This is very painful, extremely painful. Uongozi wa nchi nao unahitaji patriotism. So we are at a crossroads. Atongoi aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩlikya viasalanĩ sya mauta vandũ va kũtetheesya Akenya ĩvindanĩ yĩĩ mathooa ma mauta maendee na kwambata. Following the April 14th, 2026 price adjustment, Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings. Since the inception of the so-called G2G agreement, Mr. William Ruto has earned a cool 30 billion shillings in profit from the supply of petroleum products to the region. Ndongoi ithi nĩsyoloota walany'o wa G2G na na ũla yu ũwetaa kana nĩ ũlũsani mũthei ũendeew'e nĩ President William Ruto na ndongoi nene silikalĩnĩ yake, na vala ndeto syoo syakwatwa vau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro. We want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. Tunaambiwa inaitwa G2G. Ni ukora na biashara ya wakubwa hapa Kenya. Itakuwaje Wakenya wanalia? Mafuta iko more than 200 shillings. Na viongozi wako serikalini ndio wenye kampuni za G2G. Ati wao sasa wanahesabu faida, Wakenya wakilia wakiweka mafuta. The leaders of Kenya, you should be ashamed of yourselves. How much is enough? How much is enough? Kwani mwanaume moja tumbo inatoshana nini ukule kila kitu hii dunia? G2G unakula faida Wakenya wakilia. Mafuta ya Turkana, instead ya isaidia watu wa Turkana, umechukua umeiba ni yako. How much is enough for one man? Ngalĩko ĩno ya ũlei nĩyatelemya kũtongoesya Akenya nthĩnĩ wa maandamano kethĩwa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa ngalama ĩno ya mauta mayĩthĩwa mayoswa. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the united government shall call for national mass action. So maandamano ndio, hii ndio time nzuri ya maandamano, hii time ya ku-increase prices za fuel, because Kenyans are already suffering. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla President William Ruto kũveta koti ũla wĩ ĩũlũ nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta, kĩndũ kĩla kĩtonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Wavinya easya kana kũvika vau nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka mbee wa ĩtano, ene nthĩ nĩmavinyĩĩwe nĩ ngalama ya mĩkalĩle na kwongeleka kwa thooa wa mauta ti ĩtambya yaĩlu. Ũneeni ũla wongelwa vinya nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi maiweta kana ngalĩko ya ũkui na ũtandĩthya nĩkũendeea kũvinyĩĩka. Boniface. Kwĩthĩwa mathooa ma mauta mambatie vaa Kenya na ene nthĩ, na mũno mũno ala matũmĩaa mĩtokaa kũendeea na ũvinyĩĩka, ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaweta kana no nginya silikalĩ ĩkunĩkĩle koti ũla wĩ nthĩnĩ wa mauta na kũĩkĩĩthya kana nĩwatheeangw'a kana kũvetangwa, kwĩthĩwa mwene nthĩ avinyĩĩkĩte mũno ĩlungu yĩasa na vate na kĩtumi o na kĩmwe kya kũendeea na ambatya mathooa ma mauta. Sijawahi kuongeza taxes. Kwa nini mimi sikuongeza taxes? Kwa sababu niliona watu wangu wamefinywa sana. Niliona watu wangu wako na shida. Nikasema siwezi kuongezea watu wangu burden. Lakini tunaona burden inaendelea na kuongezeka. Ukiangalia payslip za watu zinakaa mbaya. Saa hii mafuta ni hiyo nayo imepanda. Vile mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hii taxes na revenue, ile pesa yote wanaweka kwa mafuta, watoe, ndio watu wetu waweze kununua mafuta kwa bei rahisi. Ngavana Wavinya aweta kana maũndũ ma mĩkalĩle maendeea na kũeta na kũvinyĩĩa mwene nthĩ, na mũno mũno maũndũ ma ndambũka kũendeea na ũvĩngĩsĩka. Na ũũ ti wonany'o mũseo kana watho ũmwe silikalĩ yaĩlĩte ĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa kũkony'a maũndũ ala yathĩte mwene nthĩ. Kwa sababu vijana wa bodaboda wataanza kupata shida, wenye magari transport, wenye matatu sasa wataanza kupandisha fare, na watu hawana pesa. Kwa hivyo hii levy ya mafuta wa jamani itolewe. Any taxes ya mafuta itolewe. Kwanza watu wetu wa breathe. Kwa sababu kutoka wakati wa COVID tumekuja, maisha, gharama imefanya nini? Imepanda. Kwa hivyo tuangalie wa jamani, hizo taxes zote tutoe ndio watu wetu waweze kusaidika. O ta ũu nake mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, aiweta kana no nginya silikalĩ ĩthĩwe na tei na mwene nthĩ, kwĩthwa maũndũ ta aya matonya kwonzya ũkwati wa ene nthĩ na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma mĩkalĩle ma kĩla mũthenya. Ainengane ngelekany'o na maviasala manini ta ala matũmĩaa mĩtokaa ya mĩkovo ĩtonya ĩthĩwa na thĩna mũnene ĩla mate na ilovia mbĩanĩu sya kũmĩĩvĩa. Leo hii ama jana ama juzi, serikali ya Jamhuri ya Kenya imepandisha kitu inaitwa fuel levy, ikaenda juu, na hiyo inamaanisha it is going to affect every sector of the economy. Mtu wa kawaida, yule bodaboda ambaye aliweka Mheshimiwa Ruto katika serikali, anaenda kuumia. Sasa sisi tunasema kwa sababu serikali iko na pesa nyingi, badala ya kuongezea hii kodi wananchi on top of high taxation regime, tunaomba hiyo ipunguzwe na alafu bei ya mafuta iende chini. Kuma Ngũlũnĩ Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatetea mũtalatala wa silikalĩ wa kũthooa mauta wa G2G ayasũvanĩwe kũtheesya Akenya kana kũtetheesya Akenya maikaũmĩw'e nĩ mathooa me ĩũlũ mũno ma mauta. Aineenea kũya Kisii, Mũsumbĩ Ruto easya mũvango ũũ wa G2G nĩũtetheetye nthĩ ya Kenya kũendeea kwĩthĩwa na mauta. Easya silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmaunĩka kwa kũĩkĩĩthya kana thooa wa syĩndũ sya vata ndũnambata. Falmata. Ĩtina wa mũvĩa wa kũlũnga mathooa ma mauta wa EPRA kwambatya thooa wa mauta mũthemba wa Super Petrol na silingi 28.69 na diesel na silingi 43 kwa lita. Abanto baminto mbuya more? Yu President William Ruto nĩwatetea ĩtambya yĩĩ, aiweta kana silikalĩ nĩendee kwĩkĩa matambya maĩlu ma kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanavinyĩka mũno na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha, ya kwanza. Ya pili, tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy, ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. And we are going as a nation to make sure that we cushion the people of Kenya from high prices of fuel. The G2G arrangement has made Kenya a very competitive fuel destination. You cannot compare our fuel with our region or other countries. Nyasaye nyomuya. Chingaki chionsi. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Kisii, President Ruto nĩwaweta kana mũvango wa silikalĩ kwa silikalĩ, kana G2G, wa kũthooa mauta kuma nthĩ sya nza ta ũtetheesye nthĩ ya Kenya vanene kwĩthĩwa na mauta. Nataka niwaeleze, duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza, "Ni vipi nyinyi Kenya mumefanya?" Kavindanĩ kau, Ruto nĩwawetaa kana silikalĩ yake nĩvathĩte silingi mbilioni 6.2 sya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanavinyĩĩka mũno nĩ mathooa me ĩũlũ ma mauta. Vaa aiweta kana keka ti mũvango ũsu, mauta methĩwa mambatie na mbesa mbingĩ mũno. Ĩngĩ ayasya kana silikalĩ nĩtheeisye koti wa mauta kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana nginya kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule, mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana, tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Fwalmata Kathale wa Kĩmanthi. Sekta ya ũkui kauntinĩ ya Kitui nĩyakũnĩka mũno kumana na kwongeleka kwa thooa wa mauta ma ngalĩ, kĩndũ kĩla kyatuma ndĩvi ya ũkui yambata mũno kauntinĩ ĩno, vamwe na kũoleka kwa akua. Ene ianda nthĩnĩ wa ũkui measya kĩĩ nĩkyatuma ngalĩ imwe syamba kũũngamya maũndũ ma ũkui, vamwe na ingĩ kũtũmwa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũmantha akua. Onesmus. Sekta ya ũkui vaa Kitui nĩyakũnĩka mũno kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta, kĩndũ kĩla kyatuma tikiti wambata na kũtumwa akua aingĩ mavĩngĩĩsĩka vanene mavika iwanzanĩ sya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Nĩthũkũmanaa na Marcos. Kuma ĩla tũkwatie ripoti ĩno ya mauta, nĩtwĩthĩiwe twĩ na challenges nũndũ customer twĩkua na 500 kuma Kitui to Nairobi, na ĩla mokie kwakya kyoko, nĩtũmavĩndũe twamea tũmakua na 600, na twĩmatavya nĩ 600. Ũkĩthĩa customer ũsu nũlalamĩkĩte mũno vyũ, nũndũ atwĩe ese akua na 500 kũthi Ilovi. Atwai ma matatũ sya ũkui kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui vaa Kitui nĩmaweta kana kumana na kwambata kwa thooa wa mauta kwĩo nĩkũtumisye mavikĩa na kwambatya tikiti, vala maweta kana akua aingĩ nĩmateisye savalĩ syoo sya kũthi Kĩtambasĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi na ũla wa Mombasa kumana na ũvandĩlĩku wa tikiti na kũtumwa ngalĩ imwe syoo ikoma kĩwanzanĩ kĩĩ kumana na kwaa kwa akua. Nthũkũmaa na Nekisa Sacco. Nĩsĩlaa nzĩ Masakũ nĩendete Ilovi. Asuo flow nĩ nzũku mũno, ti nzeo. Vena maũmo mũno nũndũ wa kwĩthĩa kĩla mũndũ onthe eetw'a mbesa nũkũlea. Nũkũlea ila mbesa ila syaĩlĩte. Eetw'a 600 ila malĩte kũthi, na ĩkwetĩkĩla. Menda makua na ala 500. Ngalĩ ya kelĩ na twĩthĩa tũtwaĩte ngalĩ mũonza tai. Ti kwasya matheesye mauta mwa. Ĩĩ, vatonyeka matheesye mauta. Yu menda silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya thooa wa mauta nĩwatheea, vala maweta kana kwambata kwa thooa wa mauta nĩ kwambatya kĩla kĩndũ, kuma lĩu mũvaka ũkui na kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati wa ĩtheo. Lo mauta mamina na kwongeleka nĩvandĩlĩkie. Andũ tũiũmona twanjaribu kwongela kasamũ. Andũ aa nĩmeũlea. Metwĩa twaĩle ũmakua ũndũ tũtekaa ata, ũndũ tũnamakua. Nũndũ maikũelewa ĩvinda kana ĩvandĩlĩkie. Yu kwoou twĩ na ĩvinda yĩna vinya mũno kũvokea ngalĩ. Vandũ tũnatwaa ngalĩ thanthatũ kwa mũthenya kana nyanya, yu ĩtiendete ilĩ na niemie. Tũvokete na tũtatĩte. Serikali nĩmakontrol kĩndũ kĩmwe kĩna ethĩa nĩmekwongela, makyongela na mũtalatala, matekwongela mbingĩ, makwĩthĩa mongela vanini kwa vanini, matekwongela, no mongela mũno yu, kazi wa tene ũlea na itũ wĩa nũtũema nũndũ wa mauta kwĩtha mesa. Mathooa namo kũya kũngĩ kĩthekanĩ nĩmongelile pia. Kyeni route ĩno Ilovi, ikuma ta Mũtitũ kũka kũũ Kitui, mevaa silingi 500, nĩmekĩwe imeva 600. Nũndũ ngalĩ isu ũndũ syũkaa Probox, ti ikũka, nikwamie kabisa. Ĩĩ, twasye tũkĩtha no bei yĩva? Ĩno yongelilwe nũndũ wa mauta. Tũũmĩie mũno vyũ mauta kuma ĩla mongelilwe. Kwoou twenda silikalĩ ĩkasisya kĩndũ kĩno, mwananchi nĩ kwĩthwa atonya ũtetheka. Nũndũ ii ngalĩ nikwamie vano, abiria nĩmakwenda kũthi, lakini mbesa nĩmemue nĩsyo. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Kwongeleka kwa thooa wa mauta vau mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ kwakũna mũno sekta ya mauta kauntinĩ ya Masakũ na maũndũnĩ ma ũkui kauntinĩ ya Masakũ, vala akui ma ngalĩ na tukutuku malasimĩka kwongela ndĩvi ya ũkui kwĩsiĩĩa na wasyo. Kavindanĩ kau, akua nĩmalalamĩka ĩtambya yĩĩ, vala aingĩ moo mekwasya melasimĩka kũolanga ndambũka syoo kana kũmantha nzĩa ingĩ sya ũkui kumana na ũkũno ũũ. Dan. Kumana na wambatu wa mathooa ma mauta. Nĩkwĩthwa mauta nĩmambatie mũno vyũ. Yu mwene kĩvĩla wa atwai ma ngalĩ sya tuk-tuk mũsyĩnĩ wa Masakũ, Joseph Kioko, elesya kana no malasimĩkie kwambatya mathooa ma ũkui isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kau customer nĩmũkũlya kwa ndaĩa nũndũ ti ngenda itũ na ti ngenda yenyu. Mũkombulaĩ o ũndũ situation syĩkalile, mauta nũndũ nĩmambatie nĩ silikalĩ ĩla tasakũie. So nĩmũkũlya mũikethwe na kũsukumana mũno na ndeleva sitũ. Nasyo ndeleva sitũ nĩngũmũkũlya mũcommunicate nesa na customer. Mũmũelesye lũka ĩla ũtonya kwĩthukĩĩsya, ũtonya kũkũelewa kana thooa nĩwambatie kwa mũuo. Ũndũ wĩ vo, mateleva nĩmaendeea na ũkũlya akua makwatĩanĩe na kwĩyũmĩanĩsya na ĩvinda ũndũ yĩilye, maelesya kana mathooa ala mambatiwe, mambatiwe o kwa kĩlungu kĩnini. Yu sana sana ta ũvande wa VSP, ũvande wa matatũ, nĩtũkũnĩkie mũno, nũndũ yu alilya kana na andũ ũndũ mavinyĩĩwe, vai kĩndũ meũkwata. Walilya mĩũndanĩ ndĩ kĩndũ, walilya vaa nthĩnĩ wa matatũnĩ vai kĩndũ. Kwitũ twĩthĩwa challenge nũndũ yu watata ũsisya kũkua ũndũ tũnanusaa mauta per litre 178, na tũikua na yu ta, for example, tũnakua na kĩsikioni na silingi 150. Yu kĩsikioni by now nĩ 200. Kwitũ twĩthĩwa challenge nũndũ yu watata ũsisya kũkua ũndũ tũnanusaa mauta per litre 178, na tũikua na yu ta, for example, tũnakua na kĩsikioni na silingi 150. Yu kĩsikioni by now nĩ 200. Me 200. Yu ĩsaĩthĩa bado wĩw'a wĩ mũvinyĩĩe nũndũ ĩlita nayo 206. Kwanza ta yu mauta mambatĩte, by the way, imeni affect. Nũndũ yu ona ndilatya syĩndũ vaya ndukanĩ, ti ũndũ nĩnaũa nũndũ nĩĩwa syĩndũ isyambatie. Nĩkĩ? Nũndũ wa mauta kwambata. Ũndũ w'o vo amwe makua kwĩ ũmũnthĩ nĩmanyamaa mũno, mailasimĩka ũtembea mĩendo mĩasa kumana na mathooa asu kwambata. Noka na kũna nĩ na mwana. Tikiti vala ũvikie ndwĩvĩka. Maisha mambati nĩ mambatu mũno. Taoni, university mpaka Tolo nĩ 50. Kuma taoni mpaka Mwania kwa Mau 70. Kuma taoni mpaka Yaitha 100. Kuma taoni mpaka Kĩmutwa 100. Kuma taoni mpaka Mĩuanĩ 50. Kuma taoni mpaka Katelembo 70. Kuma taoni mpaka Kaanĩ Kitui Road 100. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Tũithi ngalĩko sya Makueni, ekali ma Makueni nĩmakwatĩanĩa na Akenya ala angĩ kũlalamĩkĩa kwambata kwa vei wa mauta vaa Kenya, mayasya mena wia ngalama ya mĩkalĩle yu nĩtonya kwambata. Ekali ayu mekũlya silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ na kũtheesya mauta nĩ kenda mwene nthĩ ndakaendee kũkũnĩka kumana na ngalama ya mĩkalĩle vamwe na ũkui. Mũlei. Steve Mwangangi nĩ ũmwe wa atũi ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, vaa aelesya ũmwe ũla ũkanĩsye na kwongeleka kwa mathooa ma mauta. Bei ya mafuta imeenda juu sana. Haswa hapa Kibwezi, imeongezeka, nimeenda Kibwezi, imeongezeka na bei ya 40, Makindu pia ni bei ya 40, mpaka Emali, karibu kote huko ni bei ya 40. Na sisi uendeshaji wa bodaboda tumeathirika pakubwa, sababu mahali tulikuwa tunalipisha, tuseme kwa mfano 100, sasa ni mpaka tulipishe 150. Kule kulikuwa kwa 200, either tuweke 300 ama tuweke 250. So tumeathirika sababu kale wateja wetu hawafurahishwi na hayo, sababu unaweza sikia mara amekataa. Kuna kule kulalamika sana. So tunabeba kwa vibaya. Ene matatũ sya ngalĩ sya ũkui maelesya yu melasimĩka kwongela ndĩvi sya ngalĩ nĩ kana kwĩanĩsya vaita ũla methĩĩtwe maikwata. Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki, yaani bodaboda. Na vile sahii mafuta imepanda, hata customer wanashindwa na kulipa juu mafuta iko juu. Unakuja unamwambia mafuta iko juu, aongeze bei, anasema hapana, hata yeye uchumi yake imeharibika. Kwa hivyo tunaomba kama inaweza, serikali tafadhali isikie kilio yetu na ipunguze mafuta, vile mambo ilikuwa inaendelea kitambo iendelee. Hiyo difference ya 40 shillings ni pesa mingi sana. Tangu nizaliwe sijawahi kusikia mafuta imefika hiyo bei. Sisi tunaomba sasa, hiyo kitu inatumiza watu wengi, kwa sababu ni ya kuanga stage ya matatu, na hiyo bei nasikia inatumiza sana. Bei imepanda, tangu nizaliwe sijawahi kuona mafuta ikiwa hiyo bei. Kwa hivyo sisi wananchi tunaomba hiyo mafuta muangalie, at least ishuke bei. Vala isio kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Makueni syĩkwatasya nĩmakũng'ithya aĩmi me kĩkangonĩ kya kwongeleka kwa mathooa ma mauta, kwoou silikalĩ yendeka kũlikĩla katĩ kũola mathooa aa. Baadhi ya wakulima nimesikia pia wakilalamika, wakisema ili ongezeko ya mafuta itawaathiri kwa kutoa kile kilimo, kwa kile kilimo chao, sababu walikuwa labda mtu anatumia lita 1 kwa sehemu kubwa ya kupiga ile mashini ya maji, na sasa hivi anatumia kama lita 2. Kwa hivyo wote wameathirika, pamoja na transport yote kusafirisha chakula chao, kuleta masokoni na kadhalika. Kwa mfano pia tulikuwa tunaona bei ya nyanya inauzwa 40, sasa ni 60 ama 80 kwa kilo 1. Kwa hivyo bei imetuathiri sana ya mafuta, na tunaomba serikali, kama inaweza angalia haswa hii sekta yetu ya bodaboda, warekebishe bei ya mafuta, tuone kwamba wamerekebisha na kumekuwa na uwiano mwema wetu na serikali. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma mauta kwĩ ngalĩko sya Makueni metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte matambya maĩlu kũĩkĩĩthya thooa wa mauta ndũnambata mũno na kũvinyĩĩa mwene nthĩ? Yu nenda tũsisye kwĩsĩla 23915. Mũtongoi TV, vai kĩndũ Ruto wĩkĩte vau nĩ Tosh Tawa. Aya, Mũtongoi TV, Ngai natũtethye Mũsumbĩ Ruto, ũneeni wake nũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Ene nthĩ mauta na nĩmambatĩte na thooa wĩ ĩũlũ. Ruto nde na tei na mwene nthĩ, ĩndĩ amanye kwĩ Ngai. Mo ambunge makwete wĩa mwaũ, na nĩtwamasakũie, na nĩw'o tũendee na kũnyamaa. Kethĩwa me ĩmwe naitũ, o namo maikomee wĩa na kwĩkĩa maandamano. Nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kĩlũngũ, Kalongo Peter Mboya. Nĩ mũvea tũthi ũthyũmũonĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11# na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, o na wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Mũsyaĩĩsya, kalivũnĩ twasyokethya. Nzama ya Seneti ya mwaki nĩyaĩkĩĩthĩsya Akenya kana vai mauta matavikĩte kĩwango manalikw'a sokonĩ wa Kenya kumana na ũkunĩkĩli woo ĩũlũ wa mũio wa mauta ũla ũnawetekana ta ũnaetiwe na kũlikw'a sokonĩ. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla wayo, seneta wa Elgeyo Marakwet, William Kipkemoi Kipsang, yasya nĩnavingie ndambũka kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi kũthi Mombasa maĩkĩĩthya kana vainaĩ na mauta matanavikĩte kĩwango malikĩte sokonĩ wa Kenya. Mayasya kana mauta aa nĩmathimawa matavikĩte vaa Kenya kũĩkĩĩthya mena kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Angelina nũkũtũelesya. Komitii ĩĩ ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla William Kipsang nĩyaweta kana mauta aa nĩmalikie vaa nthĩ ya Kenya ĩndĩ mainavikĩĩa kumw'a kana kũteewa ene nthĩ. But you see, the quality haikuwa mzuri, na wametueleza hiyo mafuta imewekwa kando, haijaingia market. Ndio sisi tuko hapa kuestablish kama ni ukweli iko kwa soko ama iko kwa soko. Maweta kana ĩtina wa mauta aa kũthimwa na kwĩthĩwa mena kĩwango kingĩ na kĩtaĩlĩte kya sulphur, mũvĩa wa mwaki na mauta kwĩsĩla kwĩ mũandĩki mũtĩnĩka nĩwakũlilye ũvikĩĩe kũtheesyewa ngalama na kũlikywa vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũla watũlwa mũtĩ nĩ komitii ĩĩ. Sikia ya kwamba Kenya Pipeline wiki mbili kabla mafuta iingie nchi yetu, wanapewa sampuli penye mafuta inatoka, inapelekwa laboratory, wana test. Walifanya test na wakaona sulphur iko juu, ndio walikataa kuingia nchi. Ndio sasa wizara wa kawi kupitia Principal Secretary wa Petroleum wakaandikia Kenya Bureau of Standards kuomba ile tunaita waiver ili iingie. Hatujui ni sababu gani walifanya hivi. Lazima waichunge ikiingia, ikae transit mpaka mwisho, mpaka itoke eneo la Kenya. Ndio isisemwe ni transit kisha inaingizwa kwa market ya Kenya. Kwa hivyo tunachunguza hiyo maneno na kamati imeshikilia hii maneno kuhakikisha kwamba Wakenya hawataumia na mafuta mbaya. Na unaona sababu ya hiyo kitukio sasa, hata mafuta inaendelea kuenda juu sababu ya ile confusion imeingia. Komitii ĩĩ nĩyamaĩkĩĩthisye Akenya kana mauta mevo ma kwĩana vala meli nyanya ikwĩkwatĩwa kũete mauta nthĩnĩ wa poti ya Mombasa maiweta kana atanĩthya ma mauta nĩmo makũmateea ene nthĩ wia vala ingĩ maelesya kana kũvandwa kwa mauta kũietetwe nĩ kĩlingisi kĩĩ. As a committee, that we have seen from the manifest that is expected to dock, eight vessels that are bringing sufficient fuel into the country. So there should be no panic buying within the country as of now, because we have seen it in this investigation we are carrying. So these stories about lack of fuel, lack of, this is purely a story that is created by traders, not by the quantities that are supposed to come into the country. Fuel pricing is a function of EPRA. Na EPRA ndio wale ambao wanakaa kila mwezi. Hii sheria ambayo tumepitisha katika Kenya, tunawapatia EPRA ambao wanaangalia ni nini hiyo mafuta imekuja, ni how much wale wamenunua, ni how much itakuwa retailed, processes zote hizo. Kuna wakati barrel ya fuel huko kwa market inashuka chini, kuna wakati barrel inapanda. Hizo ni vitu ambazo sio kitu steady. Komitii ĩĩ nĩkwĩthĩwa ĩkwĩkwatĩwa kũtambũka nthĩnĩ wa poti ya Mombasa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kũendeesya ũkunĩkĩli mbeange. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaathana kana nũkũendeea ũkwata mbau amũika na kwaĩlya ũnĩ woo. Aineenea kũya Ngũlũnĩ Matũngũlũ kyathĩnĩ kya kũvingũa ĩseso ya kũnenga amũika masomo ma kũtwaa ngalĩ na tũmota, Ngavana Wavinya nĩwaweta vai vata amũika makatũmĩka naĩ nĩ atongoi vate kũmatethya. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi na minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ kauntinĩ ĩno, Nathaniel Nganga, mayenda amũika kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kwĩtethya na ũkwata mavalũa ma lelũnĩ kana driving license vate kũvũthĩĩsya masomo aa. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti ivingũa ĩseso ya ũnenge amũika mavalũa ma ũtwaa mĩtokaa ta tũmota na ngalĩ. Aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea na ũkwata mbau maũndũ ma amũika na kũmaĩkĩĩthya kana mena ũndũ matonya kwĩka kũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle. Today, I am very happy to come and launch the training of our young people in getting their licenses, boda boda licenses and drivers licenses. Our youth in Machakos will be empowered to take care of themselves. Vyombo zako ni hizo, enda upatiwe kazi uanze. That is what I call true empowerment. Sio kuleta vijana hapa ninawaita nawapatia 2000, and then, because it's for my own selfish gain, and then mtukane watu, mtupe mawe, mfanye nini? After that, Mimi napata power kwa kuwatumia, alafu nawaacha kwa mataa. Hawa watu wanawacha kwa mataa, mwacha. They don't care about you. They don't care about you. When I was a member of parliament for Kathiani, I took a lot of children in the National Youth Service. I trained a lot of people on driving license na bodaboda licenses. Saa hii wengine wako na biashara zao. Wengine wale nilipeleka National Youth Service, nakutana airport, mimi nafanyiwa hivi. Nabebewa mfuko because of training. Vaa aiweta kana vai ũndũ ũngĩ atongoi matonya kwĩka mwaĩlu kwĩ amũika, aimakany'a amũika kũtũmĩka naĩ maũndũnĩ mateũmatethya, na mũno mũno ĩvindanĩ ĩla ateti mekwenda ĩtavĩla nguma maũndũnĩ makonetye siasa. The time for being misused is over. Na nafurahi mkisema mko kadi. Tunaelewana? Nafurahi mkisema mko nini? Mko kadi. Mtu akikuongelesha bwana, mwambie mimi niko na driver's license yangu kwa mfuko, mama amenipatia. Na najua na hii driving license mimi nitapata nini? Kazi, si ndio? Watu wetu, tafadhalini, this kind of empowerment tuitumie. Nafikiri gavana, this is the first county nimeona in this republic somebody is being trained. Unapelekwa mahali unafunzwa, alafu unapewa vyombo, alafu on top of that unapewa seed capital ya kwenda kufanya kazi. Hiyo sijaiona mahali ingine. I think ile UDA na Kenya Kwanza wanafanya kwenda kupatia vijana ati 50,000 na ni loan watalipa, I think that is not ideal. That is not proper empowerment. Lazima tuangalie the real empowerment, the one that is going to make our people be creative. Na ndio tuendelee mbele. Ũneeni wake ũendany'a na waneeni angĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ ũla wamakũlya amũika kwosa ĩvuso yĩĩ na kwĩvitana na maũndũ ala mateũmatethya kũĩkĩĩthya kana kĩla meũkwata nĩkyeethĩwa ũnĩko kwoo. Wakati tunaenda uchaguzi, niwaombe tusitumie vijana wetu kama vile mwingine amesema, badala ya kuwafanya na kuempower namna hii na kuwaambia twende tufanye kazi, tunawatumia kwenda kufanya madharau. Nchi hii imekuwa nchi ya goonism. Na goonism ni office of the president kwa mwalimu wangu siku moja anaitwa Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo. Sasa ikiwa on the topmost office ndio inaongoza kwa goons, na wao huku chini watu kama Mwangangi, watu kina MCA, tutafanya namna gani? Tuache namna hiyo na tuhakikishe ya kwamba hii maneno ya goonism, hiyo ni kumaliza Kenya na hatutaki kumaliza nchi yetu. We want when Kalonzo Musyoka is taking over the country next year as the sixth President of the Republic of Kenya, nchi ikuwe ni nchi imeunganika na nchi iko na amani. Na wajue mimi niliambia Kipchumba pale, nilitumwa na gavana nimwakilishe mahali pale. Na nikaambia Kipchumba achunge hiyo ofisi. Kwa sababu huenda nikawa the next occupant. And I might hold him to account. Hii maneno ya goonism is not a good thing. It's something that is going to destroy our country. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amwe ma moitũ ala makwataa mbau silikalĩ kuma kĩlio mbungenĩ kya Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda ndongoi sya kĩũlei kũnenga ũtongoi wa aka ndaĩa na kũeka kũmauma na kũmavinyĩĩa ũvathũkanu na kativa ka Kenya. Ũu wĩũka ĩtina wa amwe ma atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũlei ala manatambũkĩte kaũntĩnĩ ya Makueni kũwetekana ta mananeenie ndeto mbai kũmwaĩsya ndaĩa mwandĩki mũnene maũndũnĩ ma ũkui wa kĩsevenĩ Mwandu Teresia Mbaika Titus. Ene nthĩ aa meweta ta vena vata mũnene wa ndongoi kwĩthĩwa inengane ndaĩa, na mũno mũno atongoi ma aka kwĩthĩwa mate ũvathũlwa kavindanĩ kala meyumĩlye kũkitĩa ilio syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũtongoi. It means that when you abuse a lady, you want to keep them down, to remain in the kitchen. And these days we don't want ladies in the kitchen. Tunataka watoke, watupatie maendeleo na tuendelee na mbele. Angĩ nĩmathingĩlĩĩla ta mataĩsa kwĩtĩkĩla kũthooew'a wia kana kũvumbaaswa kwĩkala ũtee wa silikalĩ, maiteta mbaĩ ya Mũkamba ta yĩthĩĩtwe ĩkĩyenzwa na sũva na kũvakwa ndũlũ na kũlea kũkwata maendeeo ala maĩlĩte. Tũlikei silikalĩnĩ. Mwandĩki mũtĩnĩka maũndũnĩ ma ũkui wa nzevenĩ Mwandu Terry Mbaika nĩwaweta ta ũtesa kũleela kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ ũmwe na kũkwata silikalĩ mbau nĩ kana kũetea ene nthĩ maendeeo, aitũla mũtĩ ndongoi sya ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta ikũmũumanga. Aiweta ta ikũsiĩĩa ene nthĩ kũkwata maendeeo. Si mimi nasikia hii msichana alikuwa PS yangu anaitwa Terry Mbaika. Ni mtu ya Kasongo. Si muulize mimi. Si mimi ndiye nilikuwa na Kasongo. Nikikwambia Terry Mbaika ni mtu ya Kasongo, si unaelewa? Sasa. Niseme nisiseme? Sasa Terry Mbaika akija hapa, mtawacha Kalonzo muanze kumsikiza? Mwavanĩie ũtũumanga, lakini angĩ tũũmĩte. Ona mũkũtũumanga tũyĩka ata? Mũndũ mũka ũsu waĩle ũkũlya wasu nũũ? Waĩle ũkũlya we ũsu nũũ? Mũnene nĩtũmanĩa mbalĩ, mũnene no kũkĩa. Acio maũngene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu metũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Tũtambĩte kumĩla nĩ kana maũvoo ala matũvikĩa kwa oyu nĩ kana mũvĩa wa kũlũnga mauta wa Kenya wa EPRA nĩ watheesya mathooa ma mauta kumana namo kwambata mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ĩndĩ mauta ma petrol, super petrol, matheea kwa silingi 9.37, na diesel matheea kwa silingi 10.21. Na ĩndĩ mauta asu manambatĩte mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala petrol ũnambatĩte na silingi 28.69, nayo ma diesel makambata kwa kĩlungu kya, kana kwa silingi 40.3. Kwoou, kũu nĩ kũmaanisha kana ma petrol wamina kumany'a, mambatĩte na silingi, around silingi 18 kuma vala manaĩ matambĩte kwambata, na ĩndĩ ma diesel nũndũ matheea na silingi 10 na manambatĩte na silingi 40, yĩmaanisha mambata kwa silingi 30. Kwoou kwa oyu, maũvoo ala matũvikĩa nĩ kana EPRA nĩ mũvĩa ũla ũlũngaa mathooa ma mauta nĩwatheesya petrol kwa silingi 9.37 na diesel silingi 10.21. Na ĩndĩ maũvoo asu ma mauta ũndũ mekwĩtha maendee, tũkethĩwa tũendee na kũkũelesya. Nĩ mũvea ndũosyaĩsya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwandanĩ kwa mwĩĩ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kũkũsĩwa kwĩthĩwa nundu na ũthithu masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthĩwa kĩtundumo masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthĩwa mbua isionĩ imwe masanĩ ma kĩoko, matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthĩwa matu na sua masanĩ ma